Latamy, mimo że nie znamy języka. Niepotrzebne nam komendy, my mamy to w nawykach. Umiejętności są ponad oczekiwanie. Ktoś tutaj zrozumiał, że to nasze powołanie. Na odpoczywanie, jeszcze przyjdzie czas. Niełatwe zadanie, by nadziei nie zgasł. Płomień, a gdyby się zdarzyło, że polegnę bez tchu, proszę, przekażcie jej, że miałem ją w sercu. Strach, przerażenie, tego nie ma. Mach, jeden, drugi, pętla, ziemia. Nawet nie jestem w stanie sobie wyobrazić, ile takie poświęcenie wymagało odwagi. Gdy serce mocowali, a wolant drży w ręku. Silników, ryk, pocisków, świst, akompaniament do mętnych radiostacji dźwięków. Left wing, right wing, on it, captain. Thank you. Przygadowani stoimy na piedestale. Ale niestety ta chwila długo nie trwała. Statystyki mówią same za siebie. Tylko Bóg jeden widział, co się działo na niebie. Trudne koleje losu, kręte ścieżki wojny. Radość ze smutkiem ukresu tej historii. Dlatego dziś, gdy w niebo popatrzysz, wspomnij bohaterów z dywizjonu czy starszy. Zawdzięczało tak wiele, tak nielicznym. Witold Łokuciewski, Bolesław Tropiński, Zygmunt Witymir Bieńkowski, Jan Zumbach, Walerian Żak, Wojciech Kołaczkowski, Jerzy Jankiewicz, Tadeusz Arentowicz, Zdzisław Hennenberg, Adam Kowalczyk, Witold Urbanowicz, Zdzisław Krasnodębski, Wacław Łapkowski, Jan Falkowski, Tadeusz Kot i reszta załogi Dywizjonu 303.